Sok, baik di crop nu awal sama. Botram, ada menu tahu. Bubur bubur ikan lele. Oh, Ikan asin le. munggahan botram dulu, Le. Asin dan tempe le. Ubur-ubur ikan emas. Makan. Ubur-ubur ikan lele jengkol, Le. Sambal. Mana tuh kata-katanya? Oh, sambal. Kurang deh. Ubur-ubur ikan lele jengkol le. Ubur-ubur ikan lele rambutan, Le. Apapun masalahnya meriung dong. Iya, naon aku ieu? Salada. Salada. Lauk Ikan cumi, ikan emas. naon? Lain lah. Emas. Piring kosong, perut kosong. Makan. Makan.